Parlamentu Nasionál tenke halo ezersísiu ida hodi ajuda para fó melloramentu ba setór saúde públiku liu, ho prestasaun iha sentru de saúde sira no ospitais sira. Ne'e dada urjénsia. Mas sosa kareta la polítika urjente. Tanba ne'e mak ami hanoin katak durante tinan 20, ita-nia kuraskan, ita-nia Estadu, ita-nia governu ba dala hira ona, seidauk diversifika ita-nia ekonomia rai-laran. Se ita hanoin de'it mak gastu osan, hanoin de'it mak sosa kareta di'ak, halai estrada ne'ebé la di'ak, ne'e hatudu ita halo mal gastus no polítika esbanjamentus. Ne'ebé sei lori malisan ba ita-nia jerasaun, i ita-nia jerasaun sira mak sei selu debe husi polítika ida-ne'e rasik. Tanba ne'e ami konsidera polítika ida ne'ebé mak sosa ne'e nu'udar asaun esplorasaun, no hamosu injustisa sosiál, hodi hamosu klase prejudika ka klase sosiál, estratifikasaun sosiál. Ne'ebé ke uluk ita-nia asuwa'in sira, inklui sira ne'ebé mak uluk hanesan ativista, no mós sira ne'ebé pioneiru luta ba independénsia, ba libertasaun totál, sira ohin loron mak harahun valores luta ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami konsidera aktu ne'ebé mak deputadu sira halo ne'e nu'udar asaun lelang povu nia patrimóniu iha mandatu ikus. Ida-ne'e la'ós urjente. Ami hatene katak sira osan boot, sira simu osan fulan-fulan. I sira bele sosa kareta ida. Tansá ema leba, ai-leba sira bele sosa kareta. Funsionáriu level 3, level 4 bele sosa kareta. Nusá mak deputadu ida labele sosa kareta? Lójika iha ne'ebé? Sira reprezenta povu atu lori bee moos ba povu, lori naroman ba povu, lori justisa besik liu ba povu. La'ós hamosu fali injustisa sosiál ida, depois sira hanaran an reprezentante ba povu. Povu la'o liu ró la di'ak, povu Atsabe nia estrada atu besik atu kotu. Sira la haree, povu iha Dili laran, lori masa la'o tun sa'e ba buka bee moos. Será que sira la haree? Nusá mak la tau orsamentu ne'e ba ida-ne'e? Ba ne'ebá. Povu sira halerik ba ai-moruk. Ba iha ospitál, doutór sira pasa reseitas ba sosa iha klínika. Be nusá mak la hasai orsamentu ne'e tau ba setór sira-ne'e? Ida-ne'e mak dehan katak sira hakarak liberta duni povu, hakarak liberta duni rai ida-ne'e. Se lae, hanesan ne'e. Karik desizaun ne'e ba oin sosa duni, asaun saida mak sosa? Ita sei husu ba povu atu lalika vota ba sira. Ita sei halo asaun pasífika. Povu nia oan sira sosializa, i ohin loron sosiál media la'o maka'as, povu sira bele rona, i tau imi-nia fuan. Labele kontinua hili ema sira ne'ebé mak la reprezenta imi. Ema sira ne'ebé mak ba buka di'ak ba sira-nia an, liberta sira-nia grupu no sira-nia an rasik. La presiza hili sira. Muda polítika. Ida-ne'e de'it mak ita halo. Tanba demonstrasaun ita halo beibeik, polísia lori ita ba detensaun, rezultadu mak kontinua. I tinan 10 resin, ita luta ba hapara polítika sosa kareta. To'o ita sira-ne'e sai kapturadu, detensaun 72 horas, depois tama sela detensaun, i dura. Ne'ebé ita alerta ba ita-nia inan-aman sira, se ita hadomi ita-nia rai ne'e, ita hadomi ita-nia jerasaun, ita lalika hili tan sira ne'ebé mak ohin loron tuur iha Parlamentu Nasionál, aprova ita-nia osan hodi sosa sira-nia kareta ba sira-nia. Lalika hili sira. Kareta sira agora kondisaun balu di'ak hela. Balu di'ak hela, balu lori halai ba xoke. I osan sai husi ne'ebé, sai husi Orsamentu Jerál Estadu, la'ós husi sira-nia osan. Entaun osan ida-ne'e nusá mak la hadi'a povu nia moris? Nusá mak ita-nia joven barak sai ba Portugal oras ne'e moris la iha na'in ida? Ema la preokupa. Ne'e tanba sá? Dezempregu ita-nia rai ne'e aas, tanba polítika parlamentu la ajuda ita-nia governu hodi arranja servisu ba ita-nia joven sira. Joven sira hakarak pratika iha servisu iha setór agrikultura. Mas ita-nia setór agrikultura la iha investimentu ida be di'ak. Setór turizmu. Ministru sira turizmu ne'e halo fali sira-nia knaar hanesan turista ba vizita iha Dubai. Mas la lori mudansa ba ita-nia setór turizmu. Hanesan mak ita bele ko'alia kona-ba libertasaun da pátria ou libertasaun do povo. Ne'ebé ne'e slogan de'it. 2023 ba povu Timor-Leste sira. Lalika hili sira.